Baibal Cathiang hmun thum ah kan rel lai. Exodus dal thum cang 13 cang 14, Exodus dal thum cang 13 cang 14. Moses nih Pathian cu a thawh i, Israel mi hna sinah ka va kal i nan pupa hna Pathian nih nan sinah a ka thlah ka va ti hna tikah ahodah a min a si tiah an rak ka hal lai. Cu tikah zei a si tiah dah ka leh hna lai a ti. Pathian nih cun Moses cu a thawh i, Keimah cu keimah ka si ko. Keimah simi nih khan keimah cu nan sinah a ka thlah tiah Israel mi cu na chimh hna lai a ti. Pahnihnak kan rel dingmi cu Johan Thawngṭha dal khat cang 14 a si. Johan Thawngṭha dal khat cang 14. Bia cu minung ah a cang i kan lakah khua a rung sa. A sunparnak cu kan hun hmuh i vel le biatak in a khat. Cu sunparnak cu Pa nih a Fapa ngeihchunte lawnglawng a pekmi sunparnak, sunparnak phun kha a si. A donghnak bik kan rel dingmi cu Kolos cakuat dalkhatnak cang 20 a si. Kolos cakuat dalkhatnak cang 20. Cucaah a fapa thawng cun Pathian nih van le vawlei cu a dihlak in amah sin i kirter ṭhan kha a timh. Pathian nih a fapa vailamtahnak cung i a thihnak thawng khan remnak a ser i cuticun van le vawlei i a ummi thil vialte kha amah sinah cun a kirpi ṭhan hna. Cathiang kan relmi Bawipa nih thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Amen. Ni thaizing hi keimah thawngṭha chim ding a rak si lo. Kan associate pastor Reverend Thlauk phungchim an rak chiahmi a si. I keimah kha hmaizarh ah chiahmi ka si i hmaizarh kha CBC Khrihfabu ah phungchim an rak ka chiahmi kha ka philh ngelcel i mah cucu ka leh khan cangmi pi kha hmaizarh ah hika chim ding kha ngah ko lai tiah ka rak ti. Tlawmpal ah CBC in phone rak sat ting ka lau i mah cucun si ka philh si sorry ngai si hmaizarh kha ka si kho lai lo ka ti tikah khan a si ahcun tuzarh tu hi chim ko tiah an ka ti i tuzarh a chimtu Reverend Thlau zong nih a hnatlak caah hin a cungah kaa lawm i tuzing hi Reverend Thlauk a si ti zong ka ruat pah ko law ṭha ko lai. Tampi nan cung kaa lawm. Hi ka chim ka duh. Tuzing ka siama Zelma kha Lautu chachap phung chim i kei hi zarh nawl ah Lautu chacan ka chiah ve. Cati hi nu zarh hnih hi nan sinah kaa pom kho lai lo caah khan tuzing hi zarh hnih caah zarh thum caah bia ka chim lai ka ti sau non tein ca cun lungsau tein nan ṭhu lai nan ngai lai tiah kan chim cia hna. I tuzing phung ka chim dingmi hi cauk pakhat ka relmi chungin ruahnak thar a hung chuakmi a si. Cu cauk ka relmi cu zei a si ti si ahcun African Bishop Anglican Bishop pa Desmond Tutu an timi pa nih cauk pakhat a rak ṭial i a topic cu a thu san ngaingai. Zeidah si ti si ahcun God is not a Christian a ti. Pathian cu Khrihfa si lo a ti. Ruat ko. Amah cu Anglican Bishop Khrihfa si cu. Pathian cu Khrihfa si lo timi kha ca van chuah tikah khan ka van hmuh bak i vak ka lak i ka cawk colh. Mah bantuk topic cu a thusan tak ka ti. Mah cu cauk cu ka rel i pei ka lungting ngai. I a chim duhmi idea zong kha ka theihthiam i tan tu ring ah hin amah topic khat cu salem lai lo nain Pathian kan hmuh ning timi kha Khrihfami nih Pathian kan hmuh ning hi ruah ṭhan herh timi Pathian kan hmuh ning timi kha ka tlangtar kha si law ti kha chim ka duhmi a si. I Pathian kan hmuh ning kan ti tikah hin minung nih Pathian kan hei hmuh ning le Pathian nih kanmah a kan hmuh ning timi kha hmuh ning pahnih a um. Atu lio ah zumtu tampi nih Pathian kan biak ning kan hmuh ning hi kanmah hmuh ning kha a rak tam. Minung nih kan hmuh ning in Pathian kha kan biak i kan thangṭhat i a rian kan ṭuan tikah khan tlamtlinnak tampi um ve ko. Sihmanhsehlaw Pathian nih siter a kan duhmi ah khan tlamtling kho bal lo ti kha kan rak thei lo. Cucaah cun Pathian nih a kan siter duh ning, a kan hmuh ning ah va si kho selaw timi kha kan ruah ṭhan herhmi cu a si. J.B. Philip an timi pa nih hin Your God is too small a ti. Na Pathian cu ee a hme tuk timi cauk a rak ṭial ve. A sullam cu minung nih hin Pathian khi hiti hiti siseh kan ti pongsan kan cuai ma cun Pathian cu kan biak tikah kanmah kan duhmi pongsan te khan tu ding ah Bible cawnpiaktu zong nih kan cawnpiak bantuk khan biakinn pumal pumlo kong zong ah a zeidang kong zong kanmah nih khan pongsan kan suai kan suai Pathian cu hi pongsan te hi va siseh ti khan kan biak tikah hin cu minung nih tuaktan chommi chungah a ummi Pathian cu a hme tuk ti kha a chim duhmi a si. Mi cheukhat nih kan thluak in kan tuah kan tuak kha vial kha salai kan ti i minung thluak cu a hme te tikah khan kan thluak nih kan tuah khawh vial ah khan Pathian cu a si cang ti kan ruah a si ahcun thluak pin lei ah sangpi thokpi khua hmu khomi Pathian kha kan hmu ti lo i kanmah thluak tiang lawng kan hmu. Mah cu zong cu Pathian a hme thiamthiam. Cucaah cun Pathian nih Pathian hi zeitin kan hmuh awk a si khawh hnga? Amah nih a kan hmuhter duh ningin Pathian hi amah sining zeitin ah minung nih hin kan hngalh khawh lai. Let God be God timi Pathian cu amah Pathian ah khan chia ko timi bia kha kan nunnak zong ah hin zeitin ah a caan khawh lai timi kha tuzing ah hin thukpi in ruat u sih ti kha ka duhmi kha a si. Cun Laimi Khrihfa kan tuanbia kan zoh tikah kum zakhat ring lo Khrihfa biaknak Khrihfa kan cang Khrihfa kan si cang i kum zakhat ring lo Khrihfa biaknak kan kalpi ni ah hin kau chin lengmang ding thuk ching lengmang ding a si. Cun zeidah lawh ti si ahcun hi kan zapei cungah hin kut kuttial hi a um i aa tialmi hi mei ah mei ah a naih tein tihin a do cun na kuttial na zapei chung ummi a fa tete zong khi meipawng na hmuh khawh lai. Khe a hlapi na chia ahcun na hmu ha ha ti lai lo. Ceunak a simi Pathian kha kan naih chin deuhdeuh kan naih chin deuhdeuh tikah Pathian muisam kha lang deuhdeuh ding. Khrihfa kan sinak ah Pathian ceunak kha kan nunnak ah hin a thuk deuhdeuh, a kau deuhdeuh, kan naih deuhdeuh tikah kan nun ah hin Pathian muisam kha lang deuhdeuh ding kha a si. Asinain keimah ka hmuh ning ah cun Laimi Khrihfa kum zakhat ring lo ah hin Pathian muisam hi a maw rih ko, a fiang rih lo ti kha keimah ka hmuh ning si ka palh men lai. Cucaah cun thingkung khi sisehlaw thingkung khi va si va si usih law thingkung pakhat khi va Khrihfa kan sinak ka va si sehlaw a thei a ṭhami thei ṭha tlaimi kung mi nih ei awk tlak a si cangmi kung dirhmun khi Laimi nih kan phak awk a si cang nain tam deuh cu a hnah lawng bantuk thingkung khi kan lo i cun tampi ial cu thlaidem sawsawh bantuk Khrihfa kan sinak ah khan Pathian nih thingkung pakhat cu na nunter i theitlai tiang kha vai tlinter kha a duh nain a si kho lomi dirhmun ah khin kan Khrihfa dirhmun hi a si rua tiah ka ruah. I maca cun Khrihfa kan sinak dirhmun le Judah miphun hna Biakam Hlun chungah an sining kha ka vun tahchunh tikah phengtu Pathian Pathian sinak Pathian ceunak simi Pathian sinak taktak tiang va phak khawhnak ding caah phengtu pathum kan ngei tiah ka hmuh. Cucu Israel miphun zong nih an rak ngei ve. Kanmah Khrihfami zong nih kan ngei ve ko ti kha ka hmuhmi a si. Phengtu pakhatnak cu zeidah a si ti ahcun Judah miphun hna caah Pathian a phengtu cu zeidang salo an biaknak lila kha rak si. Anmah biaknak lila kha rak si. Ruat ko, Bawi Jesuh Khrih cu Judah miphun si a rak chuak ko nain niriat a si ah a cuarpar an tan ve ko. Khrih Judah biaknak biami si ko nain Judah mi nih dawkaw an thah cu. An zum lo cu. Anmah khamtu ah a rami a si nain Jesuh Khrih kha an zum lo. A ruang cu zei? A ruang cu an biaknak ah khan raithawinak te hna, pekchanhmi thil te hna, cun Moses nawlbia phung nih requirement a tuahmi te hna pawl, an pupa phunglam te hna, Sabbath ulhnak te hna ti bantuk vialte kha kha vialte nih khan a donh hna. Pathian Fapa a rak ṭum cang lai vawlei cungah khamtu Messiah hlanlio i prophet Isaiah nih a chimmi kha a hung phan cang ee ti zongah an mit ah hin kha phungphai nih khan a phenh peng hna. Khrih Jesuh kha an hmu kho lo. Mah cucu Israel miphun hna an tlaunak a si tiah kan hmuh. Kanmah Khrihfa zong hi kan i ralrin lo ahcun Khrihfami zong hi Jesuh Khrih cu zumtu Jesuh Khrih zumtu kan si kan ti ko bu ah Khrihfa biaknak asilole Khrihfa bu timi church timi le Christianity timi a biaknak chungah kan hung luh tikah khin a biaknak chung i ummi phungphai le tuahsernak le sining le Pathian kan biakmi sining vialte kha kan i ralrin lo ahcun kanmah le Pathian karlak ah phengtu a si kho. Cucu kan pumpak cio ah khan a um i pastor nih aw kha zawn kha kha zawn kha kha zawn kha phengtu si kha chim khawh a si lo. Kanmah pumpak nunnak ah khan i ruah ding kha a si. Ca cu phengtu pakhatnak cu an biaknak si mu. A pahnihnak phengtu cu zeidah si ti si ahcun an miphun sinak kha a si. Judah miphun an miphun an ṭanhnak ruangah Khrih kha an ṭolh. Mu. An miphun, an biaknak, an holh, an nunphung an rak ṭanh tuk. Miphun ṭanh cu ṭha maw? A ṭha. Kan nunphung ṭanh cu ṭha maw? A ṭha. Kan holh ṭanh cu ṭha maw? A ṭha. Nizan zong ah seminar kan ngei LBC zong a ṭhami thil si ko. Asinain kan i ralrin herh chih. Paul nih Rom pahra chungah a chimmi cu Judah miphun hna kha Pathian nan ṭanh ning hi palh ṭanh in nan ṭanh tiah a rak sik hna. Palh ṭanh in nan ṭanh tiah a rak ti hna. Cucaah cu Pathian kan ṭanh tikah miphun maw a sang deuh Pathian? Pathian cungah miphun kha kan thlir sual ahcun kan lo. Miphun cungah Pathian kha um peng lai. Miphun cu Pathian nih a hruai lai. Pathian kha miphun nih a hruai sual ahcun kha kha lam tlau kan timi si. Atu kan Lairam pumpaluk zong dothlennak zong ah hin Pathian nih a kan hruai hau. Kan miphun sinak nih a kan hruai si ahcun Laimi cu holh tampi kan si. Ani ani tlang ani tlang ani tlang tlang tampi kan nei, horkuak tampi kan nei, mah nih kan then dih. Mah nih khan a kan hruai ahcun kan si kho lai lo. Kan dihlak kan biakmi Pathian nih khan lam a kan hruai a hau. Cu lo ahcun kan zumhmi Pathian nih hin thla kan cam len zongah a kan a kan bawmh duh ko lai nain a tlamtling kho lai lo hi tiah kanmah le Pathian karlak a dawntu hi kan miphun a si kho. Cucu Israel mi cung zongah a rak cangmi thil kan hmuhmi a si. Israel miphun an chambau biknak cu kanmah lawng hi Pathian thimmi kan si. Kha hna khi cu vei mithur an si. Pathian biakamnak lengah ummi an si. Annih cu hell tla ding an si ti bantuk kha an lungput kha a rak si. Kanmah lawng hi Pathian miphun thimmi, Pathian thimmi miphun, miphun thiang tlangbawi miphun kan si ti vial midang kha zei rel lo timi kha Pathian nih a rak duh lo ngai. Mah caah cun kha lungput kha Khrihfa a simi paohpaoh zong nih kan ngeih khawhmi mentality pakhat a si. Kan Kawlram zong ah hin Khrihfa kha kanmah le kanmah kha sangpi i chia riangmang boda bata hna kha thing kan te sual ahcun Pathian a duh hlei lo ma kha a duh hlei lo. Pathian a duh hlei lo. Cun Judah miphun hna nan theih ko i Babylon ah sal an tan lio ah khan miphun dang he an rak i um i miphun dang he an hrinmi hna fale kha a thi in te hna Samaritan pawl kha nannih cu nan thur nan thiang ti lo kanmah Lai nunphung holh in chim ahcun hnam ngei nan si hei ti phun dengmang khin an ti hna i nannih cu kan biakinn a lam i lam hlah u bia hi a thiangmi biang si hi nannih dak lo maw khi tlang ah va kal u Gerizim tlang khin va bia men u nannih cu nan i tlak lo ti bantuk kha an rak hman tikah an miphun an rak ṭanhnak nih khan Pathian a ṭhen hna. Mah cucu nihin Khrihfa simi miphun hna zong nih kan ruah herhmi a si rua tiah ka ruahmi a si. Sau tuk sual lai ca tawinak tawinak tawn ka vun chim lai. Pathumnak phengtu pathumnak cu zeidah si ti si ahcun nan ruah lomi si man lai. Nu le pa thleidannak a si. Judah biaknak, Judah miphun hna biaknak cu Mirang holh in patriarchal an ti. Male dominated society a si. Pa nih a ukmi, kawl holh in cun pa nih a hlonmomi society kha rak si. Judah mipa pakhat nih cun maw Pathian nu ka rak si lo ca hin ka lawm tuk hallelujah ka lawm tuk thla cam. Atu hi ka ṭhumi nan va le pawl kanmah pawl zong hi mah ticun chim duh ding kan um ve. Nu nu si hi kan zoh tik hna hin Ah, vei van nok ling nung kong ka chim bia si lo in mu. Vei ah nan i tam moinak thiri zong a tam. Bia in kal lai ah thlalang pong nan dia zong a sau. Ah, nan herh bia tam tuk. Cun market kal tik zong ah hin nu thiri a tam khawh ning tam khawh ning khi ko. Pa thiri cu zei hmam lo cu. Khi market paoh khi va kal lo nu thiri lawng te sik la tamnak thiri lawng te. Vawlei cung pumpuluk ma cu si ko. Ca cun ka kai kai ka innchungkhar ah hin ka capo ton mi hna cu Theresa la nu kha ka inn puan tikah cun kha Evi thawng in vawlei a rawk kha mu thei u ka ti lengmang hna i Adam Eden dum ah Evi ruangah vawlei rawk kha ka ti na ah khan Theresa nih kha a duh lo. I ka chim duhmi cu Judah miphun hna Nunphung ah hin pa kha sang tuk an chiah nu kha zeihmanh an rel lo subordinated an ti a donghnak ka cu nu hi thilri bantuk men kha an cang mah ti khan um tikah nu le pa thleidannak kha a rak sang tuk i mah kha kha Pathian nih a rak hmuh ko a rak hmuh ko mi kha a donghnak ka khu ka dah langter nan thei maw Bible ca chungah a dah chim ko hnga a donghnak ah Pathian nih a langhtermi cu Bawi Jesuh Khrih vailamtahnak an tah lio ah khan Jerusalem biakinn kalaka kha phru tiah a cheu bak ko kha. Mah kalaka kha zei kalaka dah si? Nu ka khin thu, pa ka khin thu tiah an ṭhennak kalaka si cu. Thlek viar in vailamtahnak cung bak in a thleh dih kha. A ṭhawnnak in, a A ruang cu nu le pa thleidannak um ti lo tikah thleidang ti hlah u. Hi thleidannak hi a dih cang tiah a langhtermi a si. Cun Bawi Jesuh Khrih a rak nun lio hrimhrim zong ah hin Kawl in kan chim ahcun mati mata in Bawi Jesuh Khrih nih a rak langhter ko na an i theiter lo. Tahchunhnak ah Johan thawngṭha pali ah mu Samaria nu kong kha va zoh hmanh u law. Judah miphun pakhat nih hin Samaria ram ah kal hlah u an ti an kham. Samaria ram kal phung si lo. Cun Samaria nu kha chawnh phung zong si lo. An thilri zong hman khawh a si lo. Samaria nu sawhsawh cu um rih seh. Va panga ngeimi kawhon in kan chim che nami a piatmi mu hlawhhlang bantuk simi nu va chawnh chinchin cu a sual chinchin kha Bawi Jesuh cu a ngai maw? Ngai hlah. A kal deih ko. Judah ram in Samaria ram a kal deih ko. Kal i Samaria nu kha a va chawnh ko. Hoi, na rai kha ti rak sok tuah Jakob ti khor i ti kha ka ding lai ti ko. Samaria nu nih a chim ko kha, ya nan nih Judah mi nan si lo ma zeitindah kan hrai te nan hman kho lai ti tinah ti tikah kan pek dingmi hi hngal law zungzal a luangmi nunnak tiva nunnak ti kan pek dingmi hi hngal law cu ti bantuk kha a rak timi kha mu Johan thawngṭha pali an biaruahnak kha va rel te hmanh u law mah kha Jesuh nih a langhter cangmi cu Judah miphun kan kan biaknak le kan nunphung nih nu nan zohchukmi nan thleidanmi te nan rel lomi hi a si lo atu hi zo hi a nunnak ka kham lai hi tiah zungzal nunnak kong kha a va chim. Samaria nu nih khan a minung vialte kha thawng va thanh hna i cuticun Samaria ram ah Khrih thawngṭha kha a leng timi Bible ca cu kan hmuhmi a si. I ma khan nu le pa thleidannak kha vanpangpi kha a chimh cang i cu ruangah Bawi Jesuh Khrih nih a thimi pa Paul Paul a cawnpiaknak ah hin Khrih ah nu le pa thleidannak um ti lo ti Khrih ah sal le bawi zong um ti lo zeihmanh um ti lo tiah Paul nih a kan cawnpiakmi kha a si. Sihmanhsehlaw Judah nunphung a ṭhawn zia cu mu lamkaltu chan lio ah hin cheukhat generation pakhat nak pawl chi dawh an si. Upa deuh nih khan an nunphung kha tlaih thiamthiam kan duh i nu pawl kha biang chungah nan lu khuh ko an ti thiamthiam hna ka mu. Mah ka paw zong nih khan a lu lu khuhnak kong hna kha Korin cakuat chungah a ṭial i timi kan kan hmuh i i mah kha kha Bawi Jesuh Khrih nih kha phengtu simi minung le minung i thleidannak nu le pa i thleidannak si zongah minung thleidannak timi spirit lungput hrim kha Bawi Jesuh Khrih nih a hrawh timi kha kan hmuhmi a si. Cucaah cun cu phengtu pathum cu Bawi Jesuh Khrih rianṭuannak ah reform reformation an ti. Bawi Jesuh Khrih vawlei cung rat tikah hin Judah nunphung kha a remhchunh i kha vialte kha ti a chung in remhchunhnak kha a tuah i Moses nawlbia nih cucu ti kei nih cucu ka ti ti Bawi Jesuh Khrih nih khan remchunnak kha Judah biaknak kha fak piin a tuah. Reformer pakhatnak cu Jesuh a si. Pahnihnak cu Paul a si. Judah biaknak chung i reform a tuahtu. Kha hnu ah khan Paul cawnpiaknak chung khan atu Martin Luther ti bantuk RC le Protestant chung i Reformation chuahnak te hna tiang kha a hung phatmi a si. Cucaah cun tuzing ah hin zeidah ka langhter duh ti si ahcun Bawi Jesuh Khrih vawlei cungah a rat tikah hin vawlei cungah hin Khrihfa biaknak Khrihfa biaknak kha karh seh ti zong si lem lo. Cun vawlei cungah hin uh, kan ti lai Khrihfa pawl hi midang nakin sang deuh in chia kan duh ca zong si lem lo. Pathian mit ahcun minung vialte kan i khat dih ti kha a chim duhmi si. Pathian mit ahcun nu le pa zong thleidan um lo, bawi le chia zong um lo, mihrut minga zong um lo, kan i khat dih timi thawngṭha kha Bawi Jesuh Khrih nih a ratpimi a si ti kha cucu Bawi Jesuh nih hmuhter a kan duhmi thawngṭha bia a muru a si tiah keimah nih ka hmuhmi a si. Cucaah cun Khrihfa kan sinak ah hin bu thleidannak siseh, biaknak dang a thingtenak siseh, kanmah minung kanmah bu si lomi hna zeirel lonak ti bantuk kha kan chungah a um rih a si ahcun kha ka phengtu a si rih. Pathian sin kan phak tikah Pathian nih tada kan cawi lai. Kha vialte kha um ding ti lo. RC pa si zongah aho pa si zong aho si zongah Pathian hmuhnak ahcun a bu kha a zohmi si loin kan thinlung kan lungput le kan sining tu kha Bawi cu Pathian nih a zoh bikmi a si ti kha theih awk a si. Cun Khrihfami nih Pathian kan biak tikah hin kan palh sual tawnmi cucu a hruappi in ka chimmi cu mu kanmah LBC zong ka chimmi si loin vawleicung pumpuluk a hruappi ka chimmi si. Pathian biaknak ah kan tuahsermi paohpaoh a hme bi ngan bik tiang khakha a caancaan ah dawn Pathian le kan karlak ah dawntu a si tawn. Hi ciate kan tuahmi thil kha Pathian nakin biapi deuh kan chiah tik paoh khan a si. I phundang ka ruat hlah u la mu. A herh lo in hallelujah ti lengmang hi Bible ca chung zong um lo cu. Biaka khat cin poah hallelujah nan ti lai timi Bible ah um lo. Mah kha hallelujah kha a hmaan lo ti na sa hmaan ko chim khawh si ko. Mah kha kan ti lengmang tikah Pathian nak khin hallelujah kha a sunglawi deuhmi khi a lo tawn. Aw kha bantuk tete Khrihfami nih kan tuah tawnmi thil fa tete zong thil nganpipi zong Pathian caah kan tuahmi hi atu i ka tuahmi thil hi mi hmaika ah larnak caah ka tuahmi si maw? Mi nih ka thei hna selaw ka uar hna seh ti ka tuahmi si maw? Thla kan cam tik zong ah hin bia kha phunphun ve bia thiam tuk e mah nu thlacam cu tiah ka ti hna seh ti va ṭha ṭha hna hman kan i zuammi hna khi a kan dawntu lehlam a si. Bible ca chung thlacam kha bantuk khom lo. Bible ca chung thlacam cu lungtak tein thlacam ko a si ko. Vailamtah cungah tita nih thla cammi cu Bawipa ka philh hlah cu vial cu si ma cu vancung khua phan ko paradise phan ko. Maw Pathian nangmah nih Adam khan na ser i cu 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 si ti oh vai Genesis in pathlam tiang chim i Pathian nih a duh lai a si lo a sai lo. Na hermi te kha chim ko. Thawhlawm ca kan cam ahcun thawhlawm ca zong ka cam ni si ko. Thawhlawm ca ca nih khe fine tlang vialte kuai dih zong a hau lo. Pathian nih a uar hlei lo ma kha. Cucaah Khrihfa mi nih kan tuahmi thil paohpaoh hi ṭha te ruat ṭhan u sih. Pathian kan hmuh ning, Pathian kan biak ning, Pathian lei ah kan neih ning hi kanmah le kanmah thuk deuh kau deuh in i ruat ṭhan u sih ti kha tuzing ah ka chim duhmi si. Ka lawm. Pathian nih a ṭhami um ciat in thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen.